gelmiş miydiniz daha önce? Buraya mı? Buraya şöyle. Las fotos después para cuando ya comprobó que está arriba. Kamerası olan var mı? Şey olan var mı? Fotoğraf makinesi. Yoksa bak şurası biz burada duralım. Şuradan çekeceğiz. Tamam biz duralım. Versen bana. Oradan çeksin. Kadın çekiyor, Musti koy. Biraz dalsana da şöyle ya. Niye öyle yapıyorsun? Aa, biz buradayız. Nasıl yani, siz burada mı? Evet, ben burada.